En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Amado Jesús, invoco tu divina presencia, y confiado en tu infinito amor, me dirijo a ti con el corazón abierto, ofreciéndote cada palabra que sale de mis labios. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gracias, Jesús, por el ejemplo y la intercesión de los santos. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh Jesús, los santos son el reflejo más hermoso de nuestra semejanza contigo. Gracias por dejarnos tantos ejemplos hermosos de vida que nos recuerdan que es posible alcanzar la santidad. Que algún día yo también sea digno de contarme entre la multitud de los santos. Amén. Tu Señor, Dios Todopoderoso y Misericordioso, te amo. Bendícenos, líbranos de todo mal y llévanos a la vida eterna. Amén.